kadom don male tum senon malom ke dhoro malam pen munira tum kache ther kache hav la pen pran ka charmot inglum pik khangyang lo la si thik la puson thai sikidam tarni samele tum thek polong lo dhoro mamen pen si bang korener ke batum sidam ya pran nam lo akulan chotakali lang itum project ka son du pik khangyang lang kache ther kache hav la pen ke la bang so kache ther kache hav lam le dam lo bang te itum kar biang long si tame pinanga na son ke nang lepo la si litum chethan polo na litum ang chethan polo na je litum chelang nam lo plotang te litum han ke constitution ben si litum aphan ke je ajakong nai pilo kopia thorom mai litum kardom ji kopi mai tum kirim nunji ning hang lo posi hala dai tum hana pilo la se labang so lam se aleng ke the tum se tame lang tum sami ning je pon lo alang tum election camping ke dam batai ten se tame la puson se ning je lo se tame chelang nam lo plotang te aka practice abang ke prek da elitum thorom men ben chelang selet nang ne lo pubom chelang selet bom se thik la puson dak thak si mopen ke chethan pon lo je ke dam tarni sami chethan mo lo jammu kashmir no alam la ke ada ke muslim tum se hindu an ke teklam sami no na koi tum chethan pon thulo nang la ke tarikin ko erni easter sunday ni christian tum ke ala bangsor ni sami si arni ke the ni lo arni ke thelang tum sami me thangar nam han ka chatalon arni lo se tame hala bangso por hut itum lang nam lo blodang te penang ana dim long ke kateng kheng don do ko bajrang dal la tum pen penang dim ke chakunu pak la pen chin pon sia dak kardom kar dia dim etek dam lo hadak osumar ki bigi thi da do chi tum hana mek palok pra selang tum bi lo je hadak dam se la ke konara dim lo maplo tang te ahmedabad achar salong se hadak etek dam lo penang ana tum hadak ludam pak lo chakku anu pak rong rang chin kadu ko isi alang tum pon lo ati la puson jo la ke bajrang dal le ko maluma blang te la sami silang nam lo organization de seta me la puson se potum ben seta me claim thurong seta me na ben seta me tum kache paking bange kenang sot ang ton na long seta me lahin punoi tum kache paking bangke kenang sot athe tum constitution of things dami plotang te tum lahai bange kache putot bang lapen ke chether kache bang abide nei thik la puson dak thak se non kar biang long seta me dopi khangyang lo lapen penana lo tum thek don long lang don lo thek don long ji lapen ke comment section long same dak jing ton ka jing thi pen cheng lok ang ton do lap ji la se tum la seta me sap so nili nije pon chomi ho Pasili tum lang nam lo bang Facebook long kuno ayat long kuno ma sona pini long kuno video ke upload itum thek don long yar pada comment section no sona ka chi pudo pigi je Christian tum ke mate Christian la pena kapre ka dhorom je aron ki mi to hol hai kiri matum ke la tum ke ST chetok long le polam sitami hadak lang no je lang tum ke ST chetok long le posepu je ST gali posepu lang tum ke minority po meaning e ko pilo la ho je minority bu ke ing ar pro na phansi minority pulo akoi not bang pudun thulo e christian namge minority gali pir the dang la tum hello follow ke ong nai la tum hello la tum thorom hello ke ong nai ko se minority po puse po a hok te ma pir the dang pangrum pe lo plo tang de christian tum hello ke ong nai a population seta me lang nam lo plo tang ke ong aling le la ke majority lo polam gali je la bang so dead long la bang so region long je christian tum phai ko andoma la hello pudam lo plo tang te tum lang nam lo te christian tha Hindu tum sita me alang tum same penang dim long ke minority do lo lagi ko so dim lo map te tum Jammu and Kashmir long same lang nam lo bang te hada ke minority lo thik la puson dak thak se Christian tum sita me lang nam lo bang te ili tum north east ha jo ke minority lo people lo map lo tang te la dak ke aphai ke ong nai population ke ong nai bo tang te Hindu lo la pen second ke kapre ka tum pusi bang bom lo muslim lo la pen kapre ke Christian jo la puson se bang bok la hen lo la se ili tum lang nam lo bang te Christian tum punon alang tum same ST ka che tok state sita me dopi khangyang lo je lang nam lo bang te Meghalaya talo Arunachal talo la pena puson dak thak se Arunachal talo la pene Mizoram talo la pen pregyam lang nam lo bang te dopi khangyang lo je la ke ST tum adet pene lo state lo sita me hadak ke lang nam lo bang Christian side se alamang ke ST ke la ke Hindu Christian honghari Christian palam kali itum arleng hian chi thuri proof nang arleng hian chi bhong ire nang palam kali la dak ke itum karbi tang te karbi pu si do nang ji karbi tang te karbi pu non ke itum ning isi ke do nang ya polo ako ning isi ke do ya por se le tum bang ke social media Facebook adu ka velong se tami kachedan kaching ton pang ekdom palinin parlo lo la lasi itum ke non ke dhorom men kachi punai alam alo athei tum ka population ma se ave karbi tum ke opposite tum ke ning isi ke do nang ja polo non ke itum karbi tum an ke dhorom alam pu pepin men ning isi karbi lo ne ta pu alam mang labang si punang poile tum je ka itum nang bong yong si chibong sai ekdom chingchek sai ke che theng ka che chok lo tang te dhorom alam ben ka khayang bong si ron ka chi thuri lo tang te la ke tum ke jut ko khayang ko apir thi jut jeng ko se karbi tum si jut ko lage don tu
hello ni bigan ning je dam padingo ilo lang si check pen ning je pon sa to